pen thupi zong a sa ngiat hi na, tuate i hihna khat pen thupi i sak pen a kitelkhial pahpah thu a, i hihna thupi i sakna pen midangte hihna simmawhna dan hi peuhmah lo hi cih khat na gen nuam ing. Ka gen den pen khat in bang hiam cih leh, khual ka zin ciangin ka tate moh ka puak pen ka veng naupangte ka simmawhna zong hi peuhmah lo. Tua ciangin ah ka nu ka it, ka pa ka itna pen ka veng dang nupi papite ka muhdahna le ka langbawlna zong hi peuhmah lo. Tua ahih manin ah i tate itna pen i kizopna, i nu i pa itna pen i hihna hi mawk ahih manin ah cih ka gen den mah bangin ah, hih Zomi tawh kisai, Zomite i hihna limtakin len ni ci zongin, Zomi it ni cih teh, minam dang kua kua muhdah etsat ding khat zong om vet lo. In ahi hang ei hihna tel lo lianga midangte tawh i kipawl hanga, ahih kei midangte i thupi sak hanga, ahih kei midangte i pahtawi hanga, a final result taktakah i hihna mah hong thupi veve ding. Tua ahih manin khatna ah, kei muhna ah, i pa min mi na theih kei leh, i pa, ka pa gina kei taktak ei lawmlawm, a min kuan man thei kei cih ding sangin, a tate ginat ding hanciam a, ka pa tua hi ci-in a min lolo peuh lehang, i pa pen mi tampi takin hong theihpih ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Gentehna in ah, kei bangin ka pa en ginthang hi in ah, kuan man ka pa thei luai teh, Zomite sunga mi theih mahmah Siapi Thang Za Tuan hi cih theih om hi lo hi. Tua hi teh i pa mi in a theih nai kei leh a tate kisapna hi mawk lo ding hiam? Ka pa tua hi ci ci peuh lehang, tua pen in ah hong thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah, i pate i min mi in a theih baih nadingin tate i lawhmun le tate a gina kisam hang cih tua khatna ah kei muhna hi. A nihna, Pasian in ah Abraham thupha piak ding teh, Adam aw ci het loin Abraham aw mah ci ahih teh, Mosi thupha piak ding tak ciangin ah Jonah aw ci tuan het loin Mosi aw mah ci ahih teh, i hihna i min tungtawn mah in zong Topa'n thupha hong pia mahmah thei lel hi ci-in zong mu ing. Tua ahih manin i Zomi identity tawh kisai officially a, ci mai ning, i zak deuh pen 1953 kum i cih ci hi in, ahi zong 1925 kum a Pu Pum Za Mang laibu bawlna ah laimai khatna ah Zomite ngeina cih khawng mah zong na kigelh a om, document om sinsen mawk ahih teh, 1925 kum a Zomi i hihna limtaka lai tawh bang tawh na kigelh khin cih mawk teh, bang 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 hi taleh, tua pen i pu i paten zong a lai-a gelh hun ding a ngah lo bek hi in, a kammal vua pen a na kipsak leh a na cil cik gen lua mahmah uh ahihna zong thupi sa ing. Tua khit takteh a diakin ah nidangin zong ka gen hi in ah, ahi zongin, gentehna ZBCA bang BWA lut ding lai khawngah zong no kul tangtang ding hiam, no tawh kibang hi lel lo hiam, a dang pawlkhat a lut khin om hi lo hiam cih khawng thu om teh, tua lai-ah a kician sim a gen kul ahih cianga a kician sim taka, a kibang lo ahi hang a kihua hi lo, a kibang lo ahi hang a kitelkhial hi lo, a kibang lo ahi hangin ah kuamah kimudah om het lo hi ung, ahi hang kibang lo hi ung, ahi hang fellowship bawl thei ung, tuate a kisap le zong communication bawl thei ung, ahi hang kibang lo hi ung, a lai zong kibang lo hi ung, a pau zong kibang lo hi ung, ci-a kibang lo i hihna kimuhdahna hi loin, kibang lo i hihna kilangbawlna hi loin, kibang lo i hihna ki-el nading hi zenzen loin, kibang lo hi i cih pen, tua pen mah in BWA donga a kip a khona thu na hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh, kibang lo i cih nungsang kibang mah uh teh cih theih teitei om lo ahih manin ah, tua pen a kibang lo mah hi mawkin, ahi hang tua pen a kitelkhial mahmah ah, kibang lo i teh langbawl ni cih ngaihsutna om vet lo hi. Kibang lo i teh langpan ni cih ngaihsutna om vet lo hi. Kibang lo i takteh dem ni cih zong hi loin, a kibang lo hi lel hi. Ahi hang a kisap hunah fellowship bawl ding, a kisap hunah kikum ding, semkhawm bawlkhawm dingin kimudah kiensan ngei lo ding. Ka pa le ka vengpa kibang lo hi. Ahi hang a kibat lo hangin a kisap munah inn lamkhawm thei ding hi. Ahi hang ei inn ding lam lopi ah i vengte i huh den mawk leh, inn i zawh teh i vengte ngom dingin ei om nading ngom lo ding ahih manin ah, i inn ding lam khiukheu phot dingin, i zawh teh i vengte inn zong va huh dingin, tuate a kisap le guangzuk le ei inn tuak a bu ding tua a hoih bek hi in. Ei mun ei mual kip nai lopi a mi tawh fellowship bawl pah mawk le hang, den ciang mi a vive a sem hi dingin, a gah pen en ne kha ngei lo ding cih pen a om sinsen thu hi mawk hi. Tua ahih manin Pasian in Abraham thupha piak dingte Adam aw ci tuan loin Abraham min mah tawh thupha na pia mawk hi. Lamdang ka sak mahmah Lai Siangtho tungtawnin ah Jonah bang zen pen Pasian sawl Nineveh hi napi in Tarsis lamah tembaw tawh hong pai teh, tembaw in tumpih dinga tembaw hong kithawi kei mawk ciangin tembaw hawlte in ai a sana le Jonah tungtu ci ei ve tua vai pen. Tua pana Jonah tungah tembaw hawlte hong pai in ah, nang hanga tembaw tu-in a tum ding hi ta ih ciang, ci nak heh lua mahmah uh ahih manin thudotna li hong dong uh a, bang sem na hi hiam? Maw, khatna ah. Nihna ah, koi pan hong pai na hi hiam? Thumna ah, koi gam pan hong pai na hi hiam? Lina ah, kua minam na hi hiam? Cih dotna question li a dot lian pen Jonah in question li lakah bang sem dawng lo, koi pan hong pai dawng lo, koi gam pan hong pai dawng lo, kua minam a cih lian tektek Jonah in dawng lian, tua lian bekbek dawng. Question li lakah khat bekbek Jonah in dawng zen ahi ve. I am Hebrew. Kei pen Hebrew mi ka hi hi. A nungta Pasian a bia mi ka hi hi ci-in ah a minam le a biakna lian bek dawng ahih manin, tua lai panin tembaw nasemte lau mahmah uh a, tua takte aman kei hong khia un ci-in ah tuipi sung kikhiasakin Pasian in, God appointed a great fish. Pasian in ngasa pen amah a kem dinga seh in, tua panin Nineveh khuapi ah Pasian in a zat hun ding man zang veve mawk hi. Jonah pen a lau mahmah laitak, a lin mahmah laitak, a lungneu mahmah laitak, a guallelh mahmah laitak, a thanem mahmah laitak, a pangpat mahmah laitak, a vei a takah a huh ding khat zong om lo, amah bekbek, tembawpi sunga amah bekbek a om vingveng laitak nangawn a, a identity, kei pen Hebrew mi ka hi hi cih mah gentel tal ahih manin Topan Nineveh khuapi buppi thupha dingin Topan zang mawk hi. Tua hi teh Zomi cih pen i hai pen ni in zong i cih ding, i pil pen ni a zong i cih ding, i hauh pen ni a zong i cih ding, i zawn pen ni a zong i cih ding, i daupai pen ni a zong i cih ding, i tuahsiat pen ni a zong i cih ding, i hihna hi mawk hi. Tua pen, kei bang hih Zomi identity pen ka letkip sitset zawh, tu-in kum 30, kum 40 bang phak hi na hih cianga, tuma kum 40 a kipan tuni dong hih Zomi identity ah veilam taklam themkhat zong a hoi kilkel lo a tangtaka ka pai kum 40 pha ta hi. Tua ahih manin ah, bangbang hi ta leh, Hih i hihna pen ei America khawng banga omte pawl banga zen dinga pen i ut bangbang in ka min Pau Khan Khai in ahi zongin ah ka min pen Penglam ci-in a gelh leng zong hong kisang ding hi ta zen lawmlawm ahi ve. Zen a maw. Tua pen ei i thu, ei i cih penpen. Zen a na genna khat vua bang thupi sak hiam cih leh i hihna kipsakna pen ei mimal tung kinga hi na cih uh pen a thupi mahmah hi mawk. Tua ahih manin ah en tua hi ung i cih pen tua hi lel ta. Tua hi takte gentehna bangin tun hi a ZBC a bang America gama Christian gaipawng sung khempeuh Christian Churches Together USA, CCT USA ah tulaitakin denomination 34 omin member pen million 100 omin tengtul omin tuate in National Convention a ZBC hong santeh Zomi mah a ci setset. Kei bang lai hong khak ut leh bang ci hiam cih leh, "Hey, hello, dear Zomi," hong ci zezen uh in ah, a dear Zomi bang ci liang in ah, in cih takin ah a lamdang thu ah, Pasian in ah i hihna pen Pasian in tua mah tawh thupha hong pia nuam ding hi. Abraham pen a min mah tawh thupha pia nuam ding hi. Mosi pen a min mah tawh thupha pia nuam ding hi. Esther pen a min mah tawh thupha pia nuam ding hi. Min dang peuhmah tawh thupha i sansan sawm hangin kisang thei lo ding hi. I min mah ah thupha Topa in hong koih ding hi cih tua pen a diakin ah a um hingin Jonah ngiat bang pen khuaisen li kidong lakah a minam bekbek dawng ngiungeu cih pen amah bekbek teembaw-pi sunga a kimawhsak laitak, a dipkuat laitak, a lau laitak, a thanem laitaka a minam mah gen tiuteu, a dang khempeuh khat zong gen vet lo, a nasep la gen lo, a paina la gen lo, a gam la gen lo, a minam bek mah gen tiuteu, a Pasian tawh, a Pasian le a minam a gen lian pen a lawhcinna hi cih kei bang a mu hi mawk hi ngei. Lungdam ei, tua ciang ci phot dih ni ei. Lungdam mahmah ei, Sia Pau Khai. Nang hi ei Pasian thu um mite mah bangin upna lam tawh tua ground tawh nong gen ciang tampi tak hong phawk thaksak tun Abraham bang zong father of faith hi in ah, ama i khan sunga Pasian a kepzia bang zong ka simkhak ah hih kumpi Melchizedek bang zong mysterious prophet ahi ve maw? Ina Pasian ding zah amah a kingaihsun amah maw? A bang ci ama i khan dan, a pian dan, Melchizedek pen. Ama i Abraham hun sung ahih cianga Pasian in ah Abraham pen cing hi, lim a cing dingah a koih hi a ci phial ka hi Melchizedek bang maw? Ka simsim ciang. In identity tawh kisai tua ciang recognition bawlnate nong gen ciangin ah lungkimhuai mahmah, tua i gente lungkimhuai mahmah sang. Tu ciang dong hong en pen mi 300 val, mi 320 bang hi.